pai buru ka Padang Sibusuak. Buru Rabu pai Majanjiang bersama Pak Robert. Oke, mudah-mudahan kito basosok. Itu ada tamu dari Padang. Berikut Pak Robert bawa. Oh, pek. Jadi, kini ko ambo dan kawan-kawan basamo tim Puso pai baburu ka nagari Padang Sibusuak di Parak Kawek namonyo, sanak. Jadi, tonton taruih dan simak taruih video ko sampai habih. Dan hari lai rancak dan mudah-mudahan banyak ganjaran dan ado babi nan enak. Sia-sia aja nampak ini, sia-sia aja nampak ini. Ado si Sandi dari Sumedang yang punyo si Zoro samo si Ribot. Ado si Doni. Ado Bang Doni yang dari Pargat, Parak Gadang. Ya. Dan ado si Parman. Parman, Parmanius. Parman Cupak. Iya. Ado Pak Ber. Pak Ber dari Padang. Dari Padang, atau selaku pengurus Perbi Sumbar. Dan ini ambo ditemani dengan adik ambo sendiri, bukan Pak Kumis, yaitu Wo Asopa. Siapa nama? Wo Asopa lah, Wo Asopa. Baru apo rekrut tang? Baru barekrut, ya. Baru masuk apo? Oh, berarti mau di atas tu lebih kau mayo nyo macam pacik kamera, ya. Ya. Pacik kamera tetap Wandi Asopa. Oh, Wandi Asopa. Cuman Wo Asopa sebagai apo, betul, pengendali ternak. Jadi kini ko ambo mambawa si Polin yang baru tibo dari Jawa. Yang bagi sanak penasaran, baa karajo si Polin, entah mangango, entah main ngambiak, senang tibo. Ah, iya. Balik lah berikut. Yo. Duo mah. Kami urang mah. Dah, dadah. Pak Komandan. Yo. Dorong, dorong, dorong. Dorong, dorong, San, San, dorong, dorong. Woi, mangak, bayak ayak turun. Dorong. Oke, bro. Sekarang kita udah nyampe di lokasi di Parak Kawat namanya. Namanya di Parak Kawat. Nah, daerah Sibaun, Padang Sibaun, ya. Dan sekarang kita turunin ternak kita. Samuik, sibet. Ah, ikonyo si Polin tu, sanak. Iko namonyo si Polin. Tu. Haimbau babi. Haimbau babi. Kayaknya dak buliah nampak dek urang tu. Hop. Geng. Wah, video si geng cik lu. Geng, geng, geng. Geng. Akulah. Ngecek-ngecek sorang sanak ah. Untuak urang gilo. Manga tu? Ha, ha. Ado urang gilo ngecek-ngecek sorang. Oi, lunak garik si piciang lai. Ngecek lu. Ndak lah, ado nan jatuah, aku, ndak lah. Wen, the wen. Kameramen duo. Kameramen lain namanya. Abang nak nampak jatuah jadi niat buruak ka si Wandi. Kayaknyo momen sabanta ko mambuek kami kecewa. Sabab ndak ado nan jatuah. Ndak ado lo nan tagolek. Ndak ado momen nan ndak mantap doh. Ndak ado nan pandai jatuah preman ko doh. Iyo, bi baru tibo, baa ka manjatuahan badan. Wandi lah didorong dek awak, ndak jo jatuah tu dah. Siko, Don. Ba taragi siko kah? Di ma? Di ma lewat, Sa? Di ma lewat, Sa? Urang duduak tu. Ko kamera yang ndak bisa manipu. Putih kan? Itam banget. Di kameranyo putih sajo. Cok kecewa urang kalau basuo deknyo. Tapi iko penonton tu muntah. Kameranyo itu, Pak, ha. Iyo putih nyo. Pakai kamera ko masa nipu ko? Kaliang tu yo kaliang nyo. Nampak tetap asli, eh. Nampak asli, eh. Sudahlah kaliang mangkilek lo lah, nak. Papua. Bah, lah barek sakapaluang ko piciang. Tuh, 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 tuh. Wah. Cari jalan anjiang. Bunyi rabah di ujuang tu. Bunyi yo. Ke situ jalan. Iyo. Samuik asopa lai ado di bangkai tu, samuik asopa lai ado di bangkai tu. Samuik asopa lai ado di bangkai tu, monitor, monitor. Farman, Bang Farman. Nyo di bangkai di rumah, Bang. Oi. Sadang cari jalan, nah. Oi, sudah. Oi, sudah. Mati, Pak. Ai. Ai, ah. Kok sabungkuih main tu, mah? Ko lamo mancas ko, mah. Tapi kalau urang lamo ko yo babeda, nak. Hah? Kito mukak anjiang bi ka sinan sado tadi, ah. Ah, Pak Ben nyo sakali mukak anjiang nyo ka sinan, se nyadoknyo. Sakali se nyadok ka sinan, ah, lansuang sakali. Iyo. Babeda, urang lamo ko babeda. Samuik asopa, jan kayo, Pak. Iyo. Baru tu nampak, Andi main apo, main taranak, samuik ko yo, payo mah, cek Pak Malin. Ah, yo, Pak Malin nyabuik tadi. Pas awak baru tibo tadi mah, samuik ko sia lah punyo tu. Ah, tu YouTuber punyo mah, Pak, cak kan. Indak itu doh. Kiro dari siko nyo kalua, nyo nyuruak se lakang tu kiro. Tapi ndak bisa ditakukan. Iyo, Pak, dia lari, eh. Ah, itu bedanyo urang lamo. Nak dibuka taranak tu. Nah, ni lari je, Man. Lari ka dalam, capek. Ah, urang ka anjiang awak nak tasimak, nak barang-barangan tu. Ni kat baru anjiang nang kena. Kan ado buka itu. Itu bedanyo urang lamo, dah, Man. Urang lamo jo anak-anak baru model ko, ah. Anak baru model ko ka situ nyo buka. Ah, caliak. Ah, caliak apak ko. Apak ko sakali mukak anjiang ka sinan, ah. Lansuang boneh sakali. Apak ko. Pak Ber. Sik, sik. Posting dek kawan mereka. Gila. Kayak apa posting? Posting rancak. Ah, sik. Wih, kubah, kubah. Ah, wih. Onde, nde, nde, nde. Onde, nde, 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 nde. Gadang iduang urang punyo, eh. Iyo, pandai. Pacah tali ciek ni, eh. Pacah talua. Laris manis. Wandi, lah pacah talua alun? Iyo. Oh, alun, eh. Nyak dah pacah talua-talua tu, angkang lah. Kalau ndak mandi di banda sinyo tadi kau. Eh, nak. Curiga awak ko mah. Masa iyo tu? Banda apo warna merah? Sikit daras tu. Oh iyo, badarah pipinyo, iyo, badarah pipinyo. Den, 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 den. Raso, raso badan. Ande, sih. Sih. Ande, ande. Kuah balang. Ha, anjiang Pak Ber pulang lo, kito caliak. Samo-samo kito pareso. Oi, iko lo nan bayuk. Iko lo nan bayuk. Onde, nde, nde. Indak sio-sio jauah-jauah dari Padang pai buru. Bola api namo tu mah. Bola api. Bau nan darah tu ka situ saketek nak, Pak Ber, bia nak jaleh lo nyo nak, Pak Ber. Hah? Si momoh nyo, Pak Ber. Asok rokok Pak Ber se dari iduang se kalua lai. Ha. Iyo, urang lamo banyak, Pak. Amin, amin. Imbau lah. Yo, yo. Oh, boy. Waalaikumsalam. Boy. Hei. Oh, boy. Si. Hei. Si. Pakai. Asik. Ai, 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 ai. Iyo, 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 iyo. Oh, iyolah, mati, Pak. Oi. Abui. Ai. Bakato sopa ni dah. Ndak ado lai. Abih main wak sado dek nyo ha. Anjiang lah di tangan sado, sopa alun dek nyo. Ai, sudah. Ai, anak buah dah. Ya. Eh, stengkel. Baru tahu memang stengkel. Bedonyo kabek parman. Awak lah pakai-pakai. Awak lah pakai-pakai imbau siko ya. Yakin ah. Ya, biasonyo mani reko. Eh, mano tahu eh. Kok tabik sebatnyo, bah? Kurang sehat, sehat minta apinya. Nan gadang, nan gadang. Ah. Ndak, Pak. Ndak makan. Nampak samuik di game. Parman. Boleh, boleh. Ado nampak samuik tadi, game. Parman. Ulang liak, panjang lah mangecek tu. Ado nampak samuik, game ah. Lai batakanan, anu batakanan. Ah, yo takanan lu baru ngecek. Takanan mulo-mulo. Ah, lah. Ado nampak samuik, samuik, game ah. Parman. Cuman si Polin sama kita. Nah, cuma si Polin sama kita. Asik. Polin lagi di bangkai. Polin lagi di bangkai, yo. Ah, iya, iya, iya. Berarti samuik masih bakaja. Iya, bakaja. Ih. 2 jam. 2000 nyo bawa oto ni. Ndak tabayang dek nyo nasi ko dalam oto. Ndak tabawa dek nyo bawa. Berarti banyak kajaran dalam ni, Pak. Pasti banyak kajaran dalam tu, samuik alun kalua-kalua. Nah, duo samuik jarang. Ulang-ulang kan, apo ndak. Tabik hebat tu. Tadi, eh. Cako tabik hebatnyo, bah. Tantu kapalo. Kapalo dia. Atau pas malompek situ tadi taguliang kan? Tampek kapalo ya kan? Samuik tu nyo nak pamarabuik mungkin dah. Ini siku lah, bawa ke siang. Iya, iya, iya. Nyo katuak lah sorang. Katuak tu. Iya. Pandai tu pasal tu, ndak lah, orang. Buat urang ke tasak. Agak leloh tu. Malah arah-arah tadi. Suaro Wandi. Awak jarang awak sorak ni. Oh. Wah. Eh, sudah. Ah. Ikonyo. Jan buek malu, Moy. Moy, jan buek malu, Moy. Hop. Kita adakan pemeriksaan dulu ya. Kita adakan pemeriksaan dari kaki. Kaki. Kaki lai basah. Kapalo. Kapalo kariang. Kapalo kariang, daguak, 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 daguak. Daguak. Sah ndak masuak. Barasiah lah. Jan sok hebat lo muik-muik tu lai lah. Ah, pai buliah lamo pi ndak masuak doh lah. Ko ndak ado apo potong-potong video ko doh. Ya. Ah, tabolok asupa ndak ado lai. Aisyah. Eh, sajam labiah payah muik barasiah siang pulang. Masuk lah di dalam. Mangga siang di dalam, muik. Kawin dulu ni. Oh, ni. Lucu ko jadi buka anjiang beko, ah. Saraba beko nak baliak beko ko contohnyo ko. Nyo lah sudah kecek urang tuo-tuo mah, samuik mangaja, kumbang marabahan. Malupak, tu nan dapek namo tu, ah. Ah, tu, ah. Ah, tu nan dapek namo. Ado lai, ado lai sakali lai. Sasek jalan pulang ni. Jalan pulang. Ni main bola lekang ni. Ndak tambuih masuk rokok lai doh, Mak. Jauah panak. Sedih awak ni. Ini sanak, jadi kini ko saatnyo kami pindah dulu, dan alhamdulillah di lokasi satu lah ado babi yang mati, lah rabah. Dan anjiang yang masuak-masuak. Ini lah yang masuak, tapi kubang ndak. Gitu. Pembelaan. Masih ado yo pembelaan yo. Ngaku salah. Ngaku salah. Nah, jadi kini saatnyo kami pindah dulu sanak ka lokasi kaduo. Sambil pai makan yo. Ah, makan wak lu. Ah. Pak Ber pindah lah, Pak Ber. Siap. Pindah lokasi duo lah, Pak Ber. Siap. Jadi Pak Ber. Eh, Pak Ber semangat nyo, so. Ndak ado lai. Ah, ndak ado lai. Anjiang masuak. Iyo. Anjiang masuak. Semangat pai makan. Aku rokok kopi, kopi, kopi. Ya, San. Yo. Ini ada mom. Pindah, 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 pindah. Bang. Selik tu, selik, Man. Bang Polin. kini kito pindah ka lokasi kaduo, karano di lokasi pertamo, Asopa Samuik zong. Asopa Samuik. Ai, sampai masuak nak dalam anyar, biar lah. Ih, biarlah kito tong, kito masuaknyo, ndak kaja doh. Ndak kaja doh. Ya. Mudah-mudahan di lokasi kaduo, Asopa Samuik ndak zong lai doh. Amin. Sampai jam 4 ya. Jadi, samuik Asopa lai sampai ka bangkai? Lai. Cuman ndak masuak. Ndak masuak. Ha. Etongan kito, etongan masuak. Tadi kata orangnya, kalau nggak kajaran dia, nggak masuk dia. Apa? Emang begitu katanya tadi? Iya, begitu kata dia tadi. Ya. Orangnya nampaknya pasrah, dengan pasrah tapi tak rela. Meskipun anjingnya lama pulangnya, tapi tidak masuk ya. Tidak dapat poin. Tidak dapat poin ya. Dan akhirnya pembalasan samuik indak dapek. Samuik indak dapek pada dalam. Oke.